Adelphas, quartier populaire au sud-est de Madrid, un potager au pied des immeubles. Félix, arrivé en Espagne en 2000, travaillait dans la construction. Il gagnait jusqu'à 3 000 € par mois. C'était avant 2008 et l'éclatement de la bulle immobilière. Depuis 5 ans, il est au chômage. C'est comme une thérapie. Pour moi et pour beaucoup d'autres, c'est une thérapie pour oublier le chômage et la crise. Ça nous aide beaucoup. Les jardins urbains apparaissent souvent sans autorisation sur des parcelles de terrain dont la propriété n'est pas clairement définie, comme ici, en contrebas d'une voie ferrée. En moins de 10 ans, le nombre de potagers a été multiplié par 6 en Espagne. On en compte aujourd'hui plus de 15 000 répartis dans 200 villes. Ces jardins, leur essor et leur multiplication sont liés à des crises, que ce soit des crises économiques, des crises militaires ou encore des crises sociales. Certains jardins naissent d'une initiative privée. Ici, l'ordre religieux San Juan de Dios accueille des sans-abri. Ils sont 5 à cultiver des légumes et des plantes aromatiques. Un potager bio dont la récolte est destinée à la cantine du foyer. Ça m'aide à me sentir vivant, avec du courage et l'envie de continuer et de revenir à la vie avec plus de force. Se sentir comme un cadavre sur le marché du travail, c'est très difficile à assumer. D'une certaine manière, participer à ce projet, ça apporte beaucoup d'équilibre. D'autres encore investissent des terrains à l'abandon en plein centre-ville. À 2 pas du musée d'art contemporain Reina Sofia, ces cultures ont remplacé les ordures et les seringues usagées. L'idée, redonner une âme au quartier. Ici, nous ne cultivons pas les aliments, nous cultivons les relations et les sentiments. En réalité, on vient pour créer une vie de quartier et connaître ses voisins. La production est infime. Les initiateurs se revendiquent de la génération des indignés qui viennent de conquérir la mairie de Madrid. Ils espèrent bien que la nouvelle équipe municipale leur accordera l'autorisation définitive d'occuper les lieux.